Matebian, durante ne'e nia moras hela, ami tama iha ospitál Oekusi nian iha tanggal 11 de março. Depois ohin loron nia hakotu iis ohin iha ospitál referál Oekusi nian, iha tuku 3 liu minutu 35. Nia moras oin, doutór sira, obrigadu ba doutór sira, sira esforsu an maka'as loos atu ajuda ha'u-nia maun. Maibé Maromak karik Maromak presiza liu, entaun iha tuku 3 liu minutu 35 nia hakotu iis. Tanba família balu nia iha ne'e, balu iha Dili, nia oan sira, nia uma mós iha Dili, depois kolega barak iha Dili, tanba ne'e família husi ami foti desizaun, ohin kalan nia sei Maktoban sei to'o iha ne'e, hamutuk ho nia feton sira, ho nia biin sira, ho nia maun sira, ho nia sobriña sira, aban dadeer, ami iha planu aban dadeer mak foin lori ba Dili atu hakoi iha Dili. Hakoi iha Dili, maibé ohin kalan nia sei to'o iha ne'e, hamutuk ho família Oekusi tomak. Buat balu ne'ebé mak ami halo, sees husi ne'e, tanba manote nia hahalok karik ladún di'ak, ka ladún saida, ami nu'udar família husu deskulpa ba kolega sira hotu, liuliu alin sira jornalista, nia mestre ida. Maibé tanba nia subar demais nia moras. Entaun doutór sira dehan nia komplikadu boot la halimar. Tanba iha ospitál, doutór sira dehan ita foin kura nia tensaun, moras sira seluk ne'e ita seidauk kura. Jadi, ha'u-nia maun ne'e deskulpa, karik nia moras ne'e. Tanba nia la halo konsultasaun ho doutór, nia la halo be check up, entaun ami araska atu temi nia moras saida. Maibé buat ne'ebé mak halo nia iis kotu, nia kaben-tasak mak barak demais. Nia paru-paru, doutór sira dehan nakonu kaben-tasak. Entaun nia la bele dada iis normál. Ya, derrepente tenke, doutór sira supa beibeik, nia kaben-tasak, maibé mosu beibeik, mosu beibeik, entaun to'o ohin dadeer-saan madrugada nia bele kotu nia iis.